kodi nonde kukhala kwake kudzikhala konoti tizikumbukirana no zinthu zikavuta nthawi imeneno zekhala konoti no basi no zativuta ndete zikumbukirana kuti kuli abale awo ndi awo ndi abale achakwera lero lizona nkumatulukira kumanoti ayi ndikufunana tsopano ndiyambe no kumakumana ndi mamembala ona kuti ndokhazikika chipani cha MCP basi ndizipasana nawo moni leroli iyayi kuwalimbikitsa kwathokoza kuti iwo leroli limene lolo nzoti nthawi imene anali mboma tawo sanakalingalirapo izizi ndipo sanalingalirepo tiyambe kufotokoza kuti kodi tukambaso nkhani zotani achakwera dzulo anatuluka ku nyumba kwawo kodi paja mkweri achani kumene kuja basi ndikupita ndekuti ku headquarters ya chipani cha Malawi Congress Party ku Lilongwe ndipo kumenekotu anakapeza kuti anakakumana ndi munthu wina yemwe akuti dzina lake ndi Honorable Khosa Kamwendo ndipo mungathe kuona ndi ameneyo ndithu agwirana naye dzanja pamenepo akuti munthu ameneyo ndi mmodzi wa mamembala a chipani cha MCP ndipo mamembala onoti achitumikira kwa nthawi yayitali kwambiri atumikira chipani cha MCP ndekuti apapa ndizoti anakakumana nawo basi tunde kuna iyayo kwalimbikitsa kwathokoza chifukwa chozipereka kutumikira MCP komanso ndekuti ati ni mbali imodzi no ngati ya chipani kuonesezo notino chipanichi chikhale ndi umodzi wina isabwere pamodzi tonse tiyenderere limodzi titolere mphamvu zonse pamodzi cholinga choti nakuti tiyambe nokukonzekera zatsogolo kuti konino 2030 tizagonjetsa bwanji no pa chisankho cha 2030 lero notu limene lolo magays kwamba mu 2020 kuzafika 2025 pa 15 September 2025 osati pa 16 ya pa 15 September 2025 achakwera sana kumaneko ndi Khosa Kamwendo ya anakupanda ntchito by the way zoti so alikonso samadziwaso zoti kuli munthu ngati ameneyi ndipo iwowa anayini mphamvu nthawi imeneyo zinthu zimayenda bwino president wa dziko ayi analibe nazo ntchito ndithu sizimakhudza lero lino limene lolo tsopano ponena kuti agwano tsopano ali apo ndayambeno kuyang'ana kuti okay akuli awo ndajeni ndi abale tonse tinali limodzi ngolimbikira ku chipani lero limenelo these are guys by the way magays awa ndi magayi onena kuti no iwo lokuti no alembere kuti tati pasankoneka ngongole kuti tikanafeso tikamenye nawo za mega farmers kapena tikamenye nawo wanthilira kapena tipasankone fertilizer ngati ngongole tikalime awa ndi anthu amene amaponderezedwa kopya anthu amene apatsidwa anayende kuti okhaokha zibwezi za mabwana awo nangati zinamanga zibwezi za mabwana awo zikatero ndekuti ayi abale awo ajeniwo komano anthu amene amalewo zipereka ku chipani ayi ndithu ndekuti amakhala osamathandizidwa these are the times now tsopano no zinthu zatembenuka iyayi tsopano tiyambe nokuwathandiza amenewo iyayi tiyambe kukumana nawo tsopano kwathokoze kunoti eni mamembala chipanova idzati manena zonino chamati chanika ubale wa nkhwangu atunde kuti ndizane ndi munthu mukakwera mu mtengo umangokhala ndekuti mukakwera mu mtengo basi wainyamulano tsopano ukangofika mu mtengo muja kuitaya ukasafika basi kuli kuifunanso kuti nomwina mawe ukwereso mu mtengo basi unyamuleso zimene zikuchitika apa ubale wa nkhwangu atu kumangokoma ndekuti pokwera mu mtengo basi zomwe akupanga apa ndi zimenezi lero limene lolo iyi ndi definition ya anthu andale chifukwa ine pano pamaona ndi marota andale nonse mukagwere ndilibe nanu ntchito chifukwa chake zimazizo ndi anthu amangokuyuza basi akakuyuza basi nokenawo bulebule kwakusiye uko ndi kumakhala waononga chithunzithunzi chako mphamvu zako nthawi yako magays awa these are very committed guys anthu amene akhala ndi kuti akuzipereka ku chipaniko kwa zaka koma nthawi imeneja zoti kula anthu ngati awa ife timazidziwa olomena akuonekera munthu amene akuoneka ngati munthu amene mwina makana mpasako oponyoneta nthawi imeneja anampasako mwayi nthawi imene anali ndi nthawi yonena kuti no kuthekera kuti anakatha kuwapatsa mwayi anthu amene wawa kunali kuwataya uko samaziwikaso ndi zizivini sukezi uja mukamkumbukira sukezi wina wake uja amajambula mafilimu uja anakambaponso kunoti zonena kuti muzozo kuti nthawi imene jayi nthawi amakampeni azina chakwera aja ineyo ndichitima nthawi imene ndikairo nyamula katundu wanga kukajambula mzimisonkhanoso sizija kukajambula ulere osatinso kuti chani koma titangolowa nkati kuti kuti chabwino kuti andiayita nditabwera muzangokhala nawo ku filimu yanga yafatsani mubwere muzangokhala nawo kaya mutumiza nthumi kaya ndi chani ayi ndithu osapangapo china chonse ati kumubloka amenewa ndi andalero amenewa fakene ndi manena kuti mukagwere ino makape ndibe nano ntchito fa magays awa kungoyerekeza kuti no watenge ino akuyike nkhwapa mwako iweyo amkhwapa mwawo yakuyike nkhwapa mwawo iweyo
Kumakhawa atha iwewe. Fake noti samasekerere magayizi amenewa kakhedo kawo ndi kamene kaka. Nawo osangolena kuti magaya ku MCP okha. Even aku DPP, so that's the same thing. Mukamva fans yomwe ina inkathamanga pa ground pano ili kuti opita sambo yemwe uja anabwera kuzakamba zonena kuti anapitako ku office ya Gangata kuti akumane ndi Gangata, koma Gangata anamudikiritsa osati masewe. Koma nthawi imeneyo ndi anthu onena kuti amataka ati ayimbirana na mafoni asezi kuyenda bwanji tikutepulatu kulilongwe bwanji koma zili boy osafoka kumayankhulana. Koma kuti munthu uyu akuti anangopita kuti akango apasa moni ndikukapasa moni kwenikweniko andafika nde kuti ndili ku Malawi awati mayankhula nawo mmafoni tayo seja ndeso pano ndanduna pano iye tidutsireko ku office kwa kuti ngwapatsa moni kungwapatsa moni physical amwene bwanji zikuyenda apa nde zili bwino kwambiri tumalo watu ndino ayi ndithu atanamudikiritsa mawazi yekhaso kuti koma azona mphamvu zimatani zimasintha. Umenewo nde ubale enonso pano wachani wa anthu andale ndi Amalawi kumangokhala kufunana nthawi imene akufuna vote basi. Komano zomakhala pasi ndi kumasekerera ndi zimene zimapangisa zonena kuti azititola ndizezo chitikaso ndawa akuti aona bokhosawa ali busy pamenepo kumpasa mutaonana chithunzi kumpasa ulemu chakwera choncho mene akulandira moni ukhangati kuti mwina make ndikamulungu kena kake amati milungu ting'ono ngati ndikamulungu kena kake mwaona basi ino ndikumapereka moni choncho anthu amene akafika pamwamba padzamakhala kuyiwalira Antony mumakhala inuyo zoti kapena kunaiso kumakhala kulibeso za inuyo. That's what happens. Kumakhala zizi ndi magaya andala amenewo. Anyways, what can we say apapa kuti akuzitolera komano I think idea ndi yabwino yonena kuti no atolere mphamvu zonse pamodzi akhale ndi umodzi cholinga chonena kuti mwina make ayende chitsogolo imodzi kumadzafika ndi kuti nomwina pa 2030 pano sipafupi iru ndikutali kwambiri 2030 in 5 years time basi twakuti azakhande kuti akubwereraso mboma. By the way, zobwerera mboma tikambeso apa kachikena iyayi zimenezo musawerengere iyayi inu simuzabwereraso mboma tizini nachungamo inu yonse simuzabwereraso mboma ifayo kukavota voti yayi ineyo sindikauvotere inuyo awo ativi akangonyula ife tisakavoteka ndi UTM kai kuzabadwa chipani chawo tichani ndale za 2030 zizabebaso kwambiri kuzakhala kuzabwera achina NRC yachina Dennis Mahara icha ndi muonzi wa Dennis Mahara magaya amene uja Tanthe Nkhanga amene uja izakhande kuti alowaso mbwalo nthawi imeneyo sikuzakhala masewera ya nde MCP yokha ife sitizakuvotera nacha kuya sitingavotera OMC kuti MCP ineyo vote ya ine sindingavotera MCP zosatheka live chifukwa chotena kuti zana inu yosati kuti kapena ulala ndi chipani kapena kupanga bilong kapena kupanga affiliate ndi chipani zina zake chifukwa cha mmene munapangira zinthu isi zinali bwino yayi time ja fans inafa ninja ine chithunzi chomwe chimabwera mutu mangamo kwambiri ndi cha mwana James Julius wakunenoko mwana amene yoyo anali ma twins ndi mbale wake anadya zikhawo mwana amene anapezeka zodana namwalira mbale wake anapanga survive chifukwa chonena kuti sana analibe chakudya anadya zikhawo zonoti zinali za poison mpaka anamwalira mwana. Picture imene imandipweteka and nthawi imeneyo izinezi zonena kuti ndekutazi mwendo phanda atango 2 weeks ago atayankhula zone kuneno komweko atayankhula zonena kuti yayi kunoku kuti chakudya chikhala chilipo chakudya chilipo chokwanira ndipo niyo tikupasana chakudya kenako the following chani kama weeks apita otsatira nkwapezeka zoti mwana akumwalira imfa imene imandipweteka kwambiri ngani imandipweteka ineyo ndikuti banzo na anthu adze na family yake mwana imandipweteka kwambiri ndingamaoneni zinthu ngati zimene zonse ndimayitonena live kuno kuti magaino ndina anthu oyipa mtima ndi vote ya ineyo olopata futa bwanji sindingapereke olonene zoti tichita kuti kudula mapazi si kuli bwino mondidule mapazi koma sindingapaseni vote ya ineyo chifukwa chani munaonesa kuyipa mtima kwambiri kubudiriza vote ina Dennis Mahara ndima magaya TV kuzangungopala mukangopala fetizaika pa ina Dennis alipo kati zake kanda ndena kuti tizaona sogolo kuzabwera fans izabwera fans yoti nomwina maketi saivotera komano mupange bwino magaya ku TVP obviously ndekuti no you can stay there chifukwa chani panopa tusiti kumayang'ana tuchipani tikumayang'ana nthamathandize tikungopala kumangobhula basiru tike panthu oyenelera lakapalaso kubhulaso basiru kani yaketo ndimeneyo at the end of the day tikufuna anthu amene angatenge Malawi kumuyikano patsogolo kumuyika pa mtima pawo koma MCP munalephera kupanga zimene zozo ndezoti muzawina kaya mwina potinoti amati mulungu si munthu tizaona nthawi imeneyo komano live
khaidwe lanu ililo lomanya kuti panopo pamene muziyang'anana pano nokhanokha ndi kuli bwanji Malawi ngati mmakanika kuyang'anana nokhanokha kuchipaniko ndi kuli bwanji Malawi wamba ngatini Malawi wamba ngati James Julius chifukwa mwana anapezeka zoti mpaka anatana anamwalira fajana munalibe nazo ntchito zoti muike mwiyo ya anthu patsogolo akuti